Joto Kaubru YT channel nai tongnai rao no khakchangma hambai yaphaih ou. Tini yo chini Assam hathái wo Bru Reang United FC hing ye football ni player rao taoh wo zaga juda juda ni ching yo brao club khalai ye keha bahchamo msong, abo ni kautma rao no se sa ye khnalai nai hing ye tini yo ma phai mi sei bo video wo. Hing khe boro khe brao ni team wo spo spo buktui buktui zaga ni tong hingmo rao pho no sasa ang sasing ye khna nai. Boro khe poila boro ni tuiphang houhgra khe ong tongnai khe ba le Zion Para ni ching yo, Bru Hills Region no khoh tongmo Zion Para. Akhe boro wo Bajirongpha Gorpin Mizoram ching yo tongsing ou, boro member ong ye. Akhe Boirabi Mizoram ching yo tongsing ou, Mamit district. Akhe jang bo chini Bru Hills Region no para khongtham khongbroi ka ou, Zion Para, Hakchen Para, Tuiya Para, Sena Para, himba Dinopha, are khe tongsing ou. Akhe tre pho no brao kau kchaihmo khe tre pho no member je phai mchunai le, je hahsoing mchunai le hahmai nai. Boro district player ong nai ni baoh panda wo buskang wo haba lalai ye tong ou. Hing khe brao ni registration rao khe souhmai ya kho. Brao financial problem baoh panda wo registration khe mai ya kho, registration rao khe ye district player jora wo baihkhlai le mai nai. Hing khe tre juda juda haphaih ching yo pho brao phai mi hing khe most welcome khe sa ou, are hing ye kautma saphi ou. Hing khe boro wo nangthaohmo kautma brao thaiha kchaih ruhmo ni kautma khe bo se Bru Reang United Club hing ye taoh wo baihkhouh tongnai rao, brao kau toingmo khe bo chini jati ni hampanda baoh wo tangnai rao, houhgra kaham rao, bromnang rao brao no, sa brao baoh panda wo haba la singkhruh ye kau dua dori se nai hing ye buskang wo brao reing ye tong ou. Brao ni meeting rao wo phaising ye brao no taoh sisa phaingnang khe ye kchu khe tuisa mai nai baoh panda wo kau dua do brao saing ye tong ou. Hing khe financial ni problem rao pho no brao sakhouh ye khnari ou. Are ong mi chung taoh wo silai ye tong ou chini Assam hathái wo le. Taoh wo kta BJP ni MLA ongnai Doctor Milon Das, bung taoh wo tournament khuikhlaimo wo chini Bru Reang United Club rao pho no brao first round no ka ye second round, third round bo krungnaima brao thungatma ong tong ou. Akhe boro wo khe brao joto no reing ye chini Assam hathái ni bangmo sing zaga juda juda no pho no reing ye chung no bkhangmo ha pho phnuh ye chung no pho support khe phai di, are hing ye sa ye tong ou. Abo ye joto bo phainai Sonibar boro wo brao no phai ye abo Manipuri Math playground wo phai ye joto brao no nangkhruh sing nai ni baoh panda wo brao kabau hingmo kautma rao kasa ye phai ha. Hing khe zaga juda juda ni ching yo brao ni thing yo club hahsoing phainai rao no bari khe khakchangma hambai yaphaih ou. Hing khe bo football tournament himba football club boro ni ching yo pho no chini Bru no bangma khe chung no sningkhouh te msong ha sa ye khnari tong ou. Are hing ye chung no, chung nijer no porichoi rinai are khe tong ou hing ye brao sa ha. Abo ye bari kha kasong ha khe ma tong ou Bru jati ni baoh wo. Hing khe tre kauthaiha chini NGO Bru Reang United bo club rao no Game and Sport ni secretary ong tongnai rao, brao pho no boro taoh sisa nangkhruh sing ye dua dori ye para boi para boi pho no taoh sasu chung kautma rao pho no brao bai chálai ye taha brao no phaing kasa ri nai baoh panda wo. Aini saohkuthe dei ong ye Bru Reang United Club ni ong ye pho ang kabau sing ou. Are ong mi brao no taha ksu wo tuisa nai baoh panda wo chung joto phaing rilai ra na hing ye ma pasaing se.